nangji aphan nelitum aphan nangpikhatlo, laso ateng pen nelitum block office achokamar atum aphan, block officer atum aphan pingkhatlo, labangso a-form keparonji aphan. আপোনালোকে পাইছেনে নাই এইটো ফৰ্মটো? NRLM যোগেদি যিসকলে self help group আছে, সেই চেল্ফ গ্ৰুপসকলৰ কাৰণে এটা এটা ফৰ্ম দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰাইছিলোঁ। তেওঁলোকে নিজৰ নিজৰ একাউণ্টছত যিসকলে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ মেম্বাৰ্ছসকল আছে, সেই মেম্বাৰ্ছসকলে 10,000, 10,000 টকা অহা 1-2 মাহৰ ভিতৰত পাবলৈ গৈ আছে। গতিকে মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যিসকলে সেই ফৰ্ম লৈছে, সেই ফৰ্ম লোৱাসকলে ভালকৈ আপোনালোকে ফিল আপ কৰিব। যিমানটো মোৰ তাত ফৰ্ম আহিব, গোটেই ফৰ্ম মই গোটেইখিনি আমি ঠিক কৰি দিম। Ration card ka fill up asonlo. Bang asui ta mari pi-an aru. কাৰোবাৰ husband-o কিছুমানে হৈ গ'ল আৰু, উপায় নাই। আমুক তেৰাঙো, কোনোবা ইংতি, কোনোবা তেৰণ, আমি চব মাৰি দিছোঁ আৰু, যা। উপায় নাই জানো। Kelongsi kenang mati. Amatsi la form lo abangke sui ke ne ta ekdom ning yang lo batai si bhari aduk laho Guwahati vantan. Labangke kosonlo sa reject nangpo suhi ta marire, lapen hala ka fill up ta chok vangve pu. Lapu kalilo tiko, hala LAMPS along a secretary ta. Labangso Madhuram Lekthe. Lapen inut Longsang Lingdon. Lingphli. Lingphli la inut amen lo kilo. Tangka nangkerung la. Dak total card nangkele abangke, nelitum along abangke hajar upor si do, hajar non abangke 650, lasi ron bon bom lang bon. Lasi non kevangji lang ba kelongle atum aphan ke mo aphan si, mo aphan si bor-i pon bompo. Rajapathar LAMPS along rong ko-an si keparlo pon? Nelitum along Rajapathar LAMPS along total ke 79 arong parlo ponlo. Lapen aro dolang he je kisuman arong ke don ingkoi, don thomkep, lahai don abangke kisuman ke parlo ponpelang. Lasi lahai don abangke official along non amen pidamlo, latum abangke mo LAMPS under si directly vangpo. Ke tarik hini lo lasi penap, ba penap tik nelitum ron keron chengkhet lo. Laso asang abangke. Non kimi along atum an ron abangke he. Tin pho si long ponpo he. Lasi bang pho atum pulote 25 kg longpo. Ke puna bang kep pulote 50 kg bak long ponpo. Mo tarik abang pathik pon, Assam Sorkar abang pathik pon do je, tarik 1 pen tarik 10 angbong. Lapu-an pen abangke mane rong ponvek, ba pajut ponvek nangji, seta pen sorkar pen ahukum nangpi he. Lasi nelitum abang ta laso apor pensi kipi hal je bor-ilo. Puthot apply ji aphan ke non la office along abang chingkilo he. Anta non la card akimi ron bom lang ajoine si portal bon chek. Lake ron tanglo pu akimi atum aphan tha la bebosta dopo je Assam Sorkar pen isi kethik pon dolo. Itum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir akehai ahin pen nai pingkhat ateng la non jitu BPL ration card nangkele tang an anuttin abangpi abangphu arideng along kepale lap nangji pu laso nai pingkhat ateng pen nelitum pini dak Langpher ahomosti mate Langpher ahavar along abangke pini kejutsi lo. Longthom a-LAMPS do, Kasumari LAMPS dolo, Bokolia LAMPS do, anparke dak Rajapathar LAMPS. Pini Rajapathar LAMPS along kardom padusi lo. Lasi penang an nelitum kipi dolo ateng pen nangkele si ke-ong lo, lapen ke highest lo, pulang lo penang ke, total household, mane, members la di, total a-members 10,000 ba, family members atum aphan abangke pini ration card keron nelitum rong pon lo. Lasi ning arong pepin lo, alanglitum. Ho komantu aningkan pen le, keduk binong binong atum, itum ration card apharman, wan aningkan pen le long vangve, pini nelitum abangke pen pini rong pi pon lo, alanglitum arideng. Nelitum pajir dun lo, si ning arong pepin lo, laso ration card kelong pen, okol sang le kelong chot di lapuson kali. kaprek kaprek kesung kachelangji aphan Ayushman card pen chenglo, free health insurance longji, lapen ke free Ujjwala gas longji, lapen ke laso card komat ma kedo abangphu abangpi atum ke India adet nahok le asang cholai dunji pusitame cholai dun longlo, lasi hubidha dopik lapen ke osomar atum admission, keduk atum ke admission osomar aphan poisa kave ke nana kesung lo, ta laso ration card si paklanglo pulote, akejoi pen ta admission long. Lahelo itum adet Prime Minister Narendra Modi ji aphan itum choro vek ni alangli akemang thepik lapen ke labangso a ration card kelong ahem an abang ke adon tin ta hemso longlap longji. Lapen ke Karbi barso ahem, lapen kejun alang, lahai ta lelap ni, ladak ta alu lo pada ketok lo. Lasi non sorkar pen sitame klem pon lo, Jal Jeevan Scheme ta itum Langpher along dopik, nangkele ta dopik, ketang nang ta dopik lo. Lasi non lo, kevang arni itum mesen ke pon lo, Langpher aphan itum klem pon bom lo nang, itum kelang atum aphan itum keklem ponji aphan itum chesik pon.